We Ambazonians pledge our loyalty. Praises to our Savior who granted us the freedom. Allegiance to the heroes who bought the land with their blood. Glory to glory, we rise and never to fall. Here in a nation flowing with milk and honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation, a joy forevermore. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty meat in our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty meat in our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Fellow Southern Cameroonians, my mama and my papa dem, my brother, my sister and my pikin dem, I dey salute wuna all on behalf of the Governing Council. This we journey for go take back we independence, e don change gear for all side for this ground. We don hear wuna voice dem for all side, comot for Australia, go reach for China, for Europe, for America and for Africa. The big big support wey we dey get am for wuna for country, e dey make we strong plenty. We want make wuna sabi say we dey with wuna for this long waka for go for Buea, go take back we country together. I go start for here na for talk about the three kind for Southern Cameroons Ambazonia wey dem dey for this struggle. Number 1 na unionists, 2 na federalists, and number 3 na nationalists. The unionists dem na that group wey dem dey chop drink for one table with this bad ngomna. Plenty of dem na that big big politician dem. This kind people no dey worry about their own people. Dem no dey think about the tomorrow for their other people their pikin dem, for seka say dem dey fine with their own pikin dem. Other people for this group na that big big contractor dem and civil servant dem. Dem sabi say if dem joke, dem no go get contract again, and civil servant e no go get their salary. And dem no be ready for turn poor people or for shidon with the hungry, such that make we get independence. We get some of we mama and papa dem too for inside this group, wey their own fear na for seka say their pikin dem don marry some good people dem for La République. The federalists dem think their own say we fit just vote we governor with the people dem for some other position dem, and then things dem go dey fine. Dem dey fear say for we for get independence, we get for must fight war, and wey e go kill plenty people dem. But we dey member dem say how wey for 1996 dem be write am for that book for law wey dem dey call am say constitution, say dem go bring down we power na for level for local ngomna. But e don remain that so for inside book, because dem no dey plan for change this their bad fashion wey we dey complain about am so. Make federalists dem member say na this very ngomna wey e be change we system from Federal Republic to the United Republic, wey no be so dem be write am for the book for law for 1961. And we sabi say these people no dey ever respect law when e no dey talk na the thing wey e correct for dem. Na this kind people be make am say make dem write that other law for 1996, wey inside the law na only La République their lie lie promises dem wey dem dey make promise for something, dem no dey do am. Plenty people dem for this group for federalists na papa and mama dem. The group for nationalists, wey me too I be one of dem, na the one wey dem dey fight for take back we country, Southern Cameroons. These people dem dey talk their own say no place e no fine reach we country. So dem mean am for go back go build this we country again. Nationalists dem believe say we tomorrow dey na for the hand for we young people dem. Dem also believe say the time for finish this work for take back we country na now. My Ambazonia Southern Cameroon people dem, wuna get right for dey for wuna own group. No man e no dey force wuna for dey for the other one. This fight for freedom get for comot na for we heart, no be say some man get to force we. For people wey dem choose for remain with this bad ngomna, e fine for dem. But I get question for these people dem, like the unionists. Wetin wuna don get for this marriage with the Frenchman for 56 years? Dem never dey tell you for dey talk na only French, even when you dey for Southern Cameroons? Time for concours dem, or for give work for we pikin dem, or even promotion for workplace, dem never dey push we own pikin dem for corner, dey look only their own? Dem no dey see you na like second class countryman anytime wey you get thing for do with La République? Thing wey you don get am for this system pass thing for chop and small one for take care for your pikin dem na wetin? Have your children not been passed over? You think say if this ngomna wan change, e no go comot for bad go na for worse? If this marriage with the Frenchman no be work for 1972, tell me how wey e go work now after this long time? Some big book man e talk say craze e dey be na when man e dey do one thing plenty time, dey think yi own say e go turn be different different thing. We young people dem don decide for do thing wey e go give we different answer, because say dem no want make these people take we turn craze people again. Albert Einstein has made it very clear. Since October 2016, this ngomna don dey rape we pikin dem, kill some one and we massa dem, cut some one their hand and foot dem, and lock the other one dem. Unionists dem stay quiet. Even for just talk sef, say make dem move the one dem wey dem lock am, dem no say anything. We have noticed total silence by Some of these people dem sabi how wey e bad when you fall for this ngomna e trap. But dem dey just wait na say make their massa e say run, make dem comot start dey run. Dem dey like slave wey when e massa say jump, e no dey ask am say why. E dey ask am na only say make I jump reach for up for wusai. Some of these people have first-hand experiences of the horrors. All this one na for seka say the half half chop dem wey e dey fall for under their master e table, dem dey pick am. E sweet dem plenty. So dem no get time for leave am go begin dey fight for independence. These people remind me of the house slave who, when asked by their brother to run, Federalists dem think their own say we fit only get we independence back na through war. And since dem dey fear war, dem dey ask na for two, four or 10 state federation. Dem think say we no fit get right for decide for we self, sotey form we own ngomna. Dem think say if we even open we mouth for talk about am, Biya e soldier dem, dem go bring down their wildlife again for we. They submit that because, according to them, We di member dem say we brother dem dey wusai wey dem dey now, only because say dem be ask for federation. This argument implies also that If federalists dem think say dem dey ask na correct thing, even though God no gree, wetin dem go talk about ngomna wey e dey kill people wey dem no get gun, only for seka say dem dey ask for their right? How man fit believe say if we remain inside this wowo marriage with this French people, we go ever enjoy we right wey God e be give we? If these advocates of federalism Other people dem think say if we take we case talk am for other outside country dem, e no go helep for bring back we independence. Dem think say because we papa dem be don try fail, make we no try too. But e dey surprise me say this very people want say make we shidon talk with La République, like say we never dey do am for this 56 years wey we dey for this wowo marriage with dem so. These groups of Southern Cameroonian elites believe that since some If we brother dem think say some tori with this massa and yi ngomna wey dem don dey hambug we for the 35 years, e fit still helep we, make dem go ahead make the tori. Why dem no fit believe too say if we try again for United Nations, for African Union, International Criminal Court and International Court of Justice, e fit give we better answer this time? All this time wey e don pass, with the power wey human right get am for this ground now, plus the hot blood wey we young people for today dem get am, dem dey give me the trust for talk say now na the time for we for do something. The idea for federalism, e go still end up na for get that one ngomna wey dem no fit divide am as how wey e dey now so, and wey dem go continue for match we Southern Cameroonians for under foot because say we no plenty. Make I talk now the palava for take back we independence. And I wan take one step go for back small. That law wey United Nations be make am, wey dem dey call am say Article 1608, na yi e be helep we for get we independence from English people dem. After that now, for 1961, dem be talk say for we for comot for their hand, make we choose for join either La République or Nigeria, wey dem be don already get their own independence. Dem no be even leave am say make we choose for get we own power for we hand dem, so that make we continue for build on top the foundation dem wey dem be start am for we since 1954. We papa dem that time, dem be trust the big people dem for La République plenty. And so dem be think say if we join na with dem, all thing e go dey win na for win for the two states dem. We don see am now say the way wey things dem dey waka, we papa dem be make na mistake for trust dem. Lie lie promise and bad belle na the only thing wey we don dey get am for this marriage. How wey this thing e never dey work for this long time? Ask yourself say we pikin and their own pikin dem go do na how before e work for dem? I dey beg for talk for Massa Paul Biya now. Massa Biya, this time, this thing be start like play when we teacher and lawyer dem, dem be wake up talk say make you behave yourself like papa for pikin dem, because say for this long time wey you don dey for chair so, you don dey do we only bad. Na 8 moon this wey this palava start, and e dey only bad dey go na for before, sotey e don reach for wuside wey e dey now so. Instead for you for put your head for down, check say you go do na how, you instead send your boys dem make dem catch we people dem wey we be put am for before, so that dem fit tori with you, dem go lock am, rape some one and kill some one dem. We live in a time of extraordinary change. Change that's reshaping. You send your kitu dem come flop we land. Our planet and our place. You forget say we pikin dem be start comot for road na for sika say your ngomna no be one Whether we like it or not, for talk with we brother dem. The evolution of The only thing its capital in Buea. The only thing now wey e last make your ngomna start for think say make dem tori with we, na that first country Sunday wey we people dem be make am for number 9 day for January 2017. How wey we dey still continue for do the country Sunday dem, plus the other plenty things dem wey we Southern Cameroonians dem we dey do am, na for show say we don flop. You sef sef sabi say action dey talk for up pass even talk for mop. You no fit continue for be massa for people wey dem no want you again. The only fine thing for be na say make you listen for we. Massa President, I be sure say if you be respect we that first time wey we be start this palava so, you comot tanap for all man e before, you talk fine talk, this thing e no for be wusai wey e don be now so. But you deny for even notice am say some people dey talk. The only thing wey e be make sense for you na for do all that bad things dem wey you don dey do am for we and we pikin dem so. If you fit do this kind thing wey you dey do am for big man for Supreme Court like Justice Ayah Paul, for lawyer dem like Barrister Nkongho and Agbor Balla, for big book man like Dr. Fontem, and even for journalists like Mancho Bibixy, wey e be dey bring we fine fine tori, then I wonder thing wey you fit do for common man and common woman for Southern Cameroons. When you don push people their back dem go jam am for wall, the only thing na for dem for push back. And when dem don push, dem dey even come pass wusai wey dem be dey before. Because say for dem now, any other place e go better pass wusai wey dem be first dey. So big man, na you and your ngomna don push we for road. We too, we don go, and we no fit come back again. Massa President, we sabi all that thing dem wey you and your ngomna dey try for pass for back door for do am so, so that make wuna turn we head dem again. We sabi say you and your French ngomna, wuna dey plan for take 35 billion go do some work dem dey for Bamenda, like for Kunta Road, for Kunta some road dem. And one of that thing dem wey wuna dey try for do am or wey wuna don do am, na that wuna airport wey wuna don open am for dey, wey e dey instead find we na for laugh. We sabi say wuna want for do some this thing dem too for Southwest. Make I tell you, Massa President, say that your things dem wey you dey want for do am now so, na curse for we people dem. Even if you talk so do am sef, then na we place for get that things dem. But you for don do am na since. Massa President, you fit kill all Southern Cameroonian dem wey dem want for be free. But you no fit kill that fire for take back we country wey e dey burn for inside we so. Another thing na say you and your ngomna, wuna dey try for divide we with some one say Northwest and Southwest. You sef, you don see am say that fire wey e dey inside we, e don helep we for deny that your bribe dem wey you dey give we as money and big chair dem for inside your ngomna. We no fit sell we power for 30 pieces of silver again. My people for Southern Cameroons, how wey I don talk before, we no dey force any man for join this fight. Na the fire wey e dey burn inside we Instead of attending to the demands of the civil society group, wey we want for get freedom. Incarcerated our leaders, for be free, e mean say wetin? Raped our daughters. E mean say we Southern Cameroonians, we go send we pikin dem for school wey dem dey teach all thing na for English, and dem go fit learn another language only for the time wey school e don give am say make dem learn a different language. We go get courts wey we magistrate and we councillor dem go be na we own. For hospital, we go get na doctor dem wey dem dey hear thing wey we dey talk. We go go police office, meet up na commissioner wey e dey hear thing wey we dey talk. Any office wey we enter, we go meet up na people wey dem go dey hear we country talk. Dem go left we make we vote the kind of leader dem wey we want for get am. How wey I don first member wuna, who wey unionists or people for this bad ngomna dem be, we Southern Cameroonians dem, we dey fight for get we power for do anything wey we like, and wey no man e no go catch we for go lock am. So I dey beg say make we stop for dey throway stone for we own self dem. I dey talk this one na for federalists and for we wey we want say make this ngomna left we one time, make we go. I know say sometime dem we fit get different idea dem. Make we no forget too say plenty black legs dem dey wey dem dey mix for inside we, only for dey make we head dem dey jam together, so that make we forget the business wey we dey for dey, dey instead fight one another. I want say make we instead join we hand fight na we enemy. We get for shine we eye since wey dem dey want for try all thing for spoil this we palava. Na why that wey even we plan, I go open am only when time e don correct for use am. We get lucky say people wey dem dey do plenty things dem for this we fight, dem no dey over talk. We no sabi how for measure the way wey we mama, papa, brother, sister and pikin dem back for country, dem dey beat their body only say make this struggle e go before. We sabi say e no easy, and we thank wuna plenty. Papa God go bless wuna with the country wey na wuna own, wey wuna pikin dem and their own pikin dem go grow for this country for face that kana better tomorrow wey any other pikin for other better country dem dey face am too. Some people dey ask am wuside wey we take power for do all these things dem wey we dey do am so. I dey answer dem say we take the power na for we pa dem, like late Chief Ayamba, Mola Njoh Litumbe, Fon Ngoji Dinkha, and even for we foot soldier dem for social media like Facebook so, wey dem don see am say the time for take back we country na now. Another thing wey e dey add me power na the tori wey e come reach me from Bamenda, say some grandmama dey go church for 5 o'clock for morning time. As e turn for back, e see other friend dem dey come. E talk for up say, "Wuna come quick, Make we go pray for Sisiku. Thank wuna plenty, Grandma and yi friend dem. I want make wuna sabi say me and the governing council plus this young pikin dem for today, we no go bring wuna for down. Sometime all we no go be alive for meet up for Buea. But the true thing na say we go reach for Buea. We no get time for put head for bed because say we dey try for see say make this palava finish quick quick so that we go carry we grandma and grandpa dem for shoulder as we dey sing dey happy say we don win together. Make I talk now about the big problem wey na palava for we pikin dem for go back for school. I wan tell wuna say I no be happy with the people wey dem think say make we stop for respect we brother dem wey dem get private school dem and we man of God dem. Make we no forget say dem dey na for country wey ngomna no get respect for law. And anything wey dem dey talk or wey dem dey do na for inside confusion because dem no sabi wetin fit happen for dem anytime. We get for continue dey thank we man of God dem because even the best letter wey e dey talk about this we palava wey dem dey call am say Anglophone problem so, na the bishop dem for Bamenda dem be write am. E fit hard for we sometime for gree all thing wey the man of God dem dey talk am. But make we member too say the road wey dem dey take for follow make decision like for court. E fit hard for we sometime for gree all thing wey we man of God dem dey talk. But make we member too say the road wey dem dey follow am for make decision dem for court so, e dey like say dem dey play with fire. So dem get for be careful. We sabi say from long long time ago, na church people and people wey dem get good heart for the other people dem, dem don always dey fight for all man e right. This one na for my student dem. We sabi say wuna don stay for house for one school year. Sometime wuna go stay again for another 1 year or even more. For wuna, this one dey like how wey you don start for run race with your friend dem. Dem stop you say make you go start again wey your friend dem dey continue for run. But make wuna sabi say na wuna be the strong people dem for inside this struggle, because say wuna sabi something dem wey wuna papa and mama dem never sabi am before. And that thing na how wey wuna dey fight now so, so that tomorrow things dem go better for wuna pass how wey dem dey today. For plenty country dem for this ground, na young people dem like wuna wey dem no dey fear anything so, wey dem dey fight for get power for demself. Wuna tomorrow dey na for wuna hand dem. We want say make wuna look that so for before. Make wuna no move eye for that thing wey wuna dey follow am so. My teacher and lawyer dem, we get big big debt for pay for wuna, because say the big kako sleep na for wuna neck. Some of wuna don run go for different country dem. The other one dem don turn the work now na farm. Wuna dey manage for do kind kind thing dem, only say make pikin dem get thing for chop. Thing wey e be make wuna start this palava for November 2016 na say wuna be look for front, wuna see say we pikin their tomorrow e no go dey fine. Before wuna want talk say wuna don dey tire this palava, first ask yourself say something don change for this school wey we don close am for 8 months so? Nothing never change. Because dem go still bring na French man make e come teach geography for we pikin dem. The only new thing na say dem rape we pikin dem arrest someone dem, kill someone dem. And if nothing never change, why we get for send we pikin dem back for school? My papa and mama dem, na wuna be decide say make pikin dem no go school since November for last year. We are working very hard to make sure. Na so so wuna get the right for decide say make dem go for school or make dem stay for house. I think say we want say make we pikin dem learn book fine, how wey when dem finish, dem fit continue for learn for any other place for this ground and for get fine work. If you still di want say make dem go for school, how for your neighbor yi own pikin wey dem don lock am for Kondengui, or the one wey e don even die na die, so that make country fine for the other pikin dem? My Southern Cameroon Ambazonian people dem, no sacrifice e no pass the one wey we teacher dem no di get salary, we lawyer dem no di fit go court again, or we buy am sell am wey e get for lock e market place for country Sunday. Even mama dem wey dem di cry their pikin dem. Na why that wey we di fight so that make we put a stop for this thing dem. For end this matter, I di want for talk say school dem no go open for Southern Cameroons for this September 2017. So for that first day wey La République their school dem di start, we go get country Sunday wey e go start for early morning go reach for 5 o'clock for evening time. For that day for country Sunday, I want say make all man hang white handkerchief and branches dem for tree, for their door, for their gate and for their fence dem. As country Sunday di end for that day, I want say make all man comot for road, di blow whistle, di sing song, di praise God, say we don talk bye-bye for that bad school system for we pikin dem, and say we don deny for be nigger again. Make we pikin dem stay for house till the 1st of October, because na that day wey we be get we independence before dem thief am for we. Make dem sabi too say we di plan for their own school. We get for make another announcement on that 1st of October or even before for tell dem how wey things dem di get for continue for waka. We di work day and night for prepare we pikin dem for get wetin wey dem di call am say quality education. Wuna don di support we for kind kind way dem with the money and idea dem, and this support dem di helep we plenty. We di beg say make all man try again pass how wey dem don di try before for push this fight for before. One big mistake wey Paul Biya yi ngomna di make am na say dem no di take we serious, say we mean business for bring the kind change wey e go bring all we pikin dem back for place wey dem comot. We own country better pass any side wey we dey now. So whether you get na book for America, the one for Germany, or the one for England, or even the one for Nigeria, make you no forget say your country na place wey dem bury your Ntong. This bad ngomna take 56 years for scatter we Southern Cameroonians dem for all side for this ground. And for dey we don learn book, we work money, we get sense. All this one dem go helep we now for come back, come build we own country fine fine. I want make all man contribute money and any other thing wey e fit contribute for push this fight for before. No only wait na say make the struggle finish quick quick, make you join we for go celebrate for Buea. I want make wuna start di prepare for come celebrate with we and plan too for pack wuna cargo come back for your country, Southern Cameroons. E no go be na problem for wuna for get back wuna Southern Cameroonian nationality. Add am for that one wey wuna don get am for that country dem wey wuna dey now so. Wuna go count wuna self lucky for be one of the people dem for use wuna own hand dem, wuna own money and idea dem for build wuna new country. We go get ngomna wey e be open, wey e dey answer people their question dem, and wey e go dey explain for yi people dem how wey things dem dey waka. We go call different people dem make dem come take their eye see wetin wey Papa God e don do am for we. Secretary General for we governing council, e go find time show we the plan wey we don put am for paper, how wey we new country e go dey look like. Some people dey ask am whether the governing council be ready for tori with Massa Paul Biya yi ngomna. First, we no even be sure say e wan make we tori, but we be ready na only for that kind open tori wey United Nations, African Union, ECOWAS, France, England and Nigeria dem shidon for the same table with we and La République dem their ngomna. For close this talk, some people dem dey still doubt say we struggle go be na success. But I sabi for my heart say we freedom na the one wey no man no fit stop am. Either we tanap for up take am now, or we leave am then regret for the rest of we life dem. Make we no forget say we papa dem wey we dey blame am now say dem be make mistake for 1961, na because say dem be be over young that time. Dem no be know book how wey we know am now, and dem no be dey waka go all side as wey we dey do am today so. We for today, we get all thing wey we need am for take back we country. So if we leave am make e fall for we hand again, we pikin dem go get all reason for blame we tomorrow. I know say we go succeed because say we dey together as we dey fight dey continue for go for before. Make God e bless Southern Cameroons, Ambazonia. This one na Sisiku Ayuk Tabe, chairperson for Southern Cameroons Ambazonia Governing Council. Hail, hail, hail this land of glory. We the Ambazonians pledge our loyalty. Praises to our Savior who granted us our freedom. Allegiance to the heroes who bought the land with their blood. Glory to glory, we rise and never to fall. Bearing our nation, flowing with earth and holy. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation, a joy forevermore. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty meat in our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty meat in our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation.